Anak ayah, anak ayah cakep banget. Anak ayah nggak bobo-bobo. Oh, ngapain lu? Ini Anak boneka lo kayak bocah wadon. Anak gua. Anak dari mana? Anak bayinya, bayi gua. Lah, bini lo emang boneka. Bayi nih. Bini lo orang kan? Orang. Ya masalahnya boneka, boneka ini mah. Orang nih bayi, nggak bisa lihat lo. Bayi, bayi dari Hongkong. Jangan itu, pegang dong, kasar banget sama anak Ah, lu bayi. gila kali, ini mah boneka. Ini bayi, lu yang gila kali. Lah kok gua anak bayi dibilang boneka? Boneka. Jangan kasar-kasar sama bayi gua. Eh, buset. Eh, sadar apa sadar? Eh, gua sadar. Ini apa Emang gua nih? gila? Apa? Ini apa? Ini bayi. Boneka, Imam. Boneka dari mana anak bayi ya? Ya, bahaya bocah. Nih, gua panggilin teman gua dah nih, orang pintar dia mah. Paham.